Bienvenidos a una nueva píldora docente de mano de tus compañeros de Arritmanchegos. Hoy aprenderás a interpretar de forma correcta los 4 sonidos básicos que se deben auscultar en un corazón. Primer concepto que te ayudará para entender todo más fácil: las válvulas derechas se abren antes y se cierran después que las izquierdas. Imagina las válvulas derechas como el 24 horas de tu barrio, que se abre muy temprano y cierra muy tarde. Primer ruido, el S1. Representa el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, mitral y tricuspidea. Es el ruido que da comienzo a la sístole ventricular. Se puede considerar un ruido prolongado y apagado. Su máxima intensidad la encontrarás en el quinto espacio intercostal izquierdo, conocido también como foco mitral. Intensidad del primer ruido. La intensidad del primer ruido está determinada por el grado de apertura de la válvula en el momento antes de su cierre. En condiciones normales, la diferencia de presiones entre aurícula y ventrículo va disminuyendo poco a poco, por lo que cuando se cierra ya el ruido es apagado. Sin embargo, en la estenosis mitral, ya crónica, la aurícula genera mucha más presión, por lo que la mitral tardará mucho más en cerrarse. Esto hace que cuando se cierre, habitualmente coincidente con la sístole ventricular, donde permanece patológicamente abierta, el cierre sea brusco e intenso. Desdoblamiento del primer ruido. Si el cierre de la válvula tricuspidea se retrasa, como en el bloqueo de rama derecha, se producirá un desdoblamiento llamativo, a pesar de que ya sabemos que las válvulas derechas se cierran después de las izquierdas. Es decir, el bazar del pueblo cerrará más tarde a lo que acostumbra. Segundo ruido, el S2. Representa el cierre de la válvula aórtica y pulmonar. Es un ruido corto, fuerte y agudo. Máximo en segundo espacio intercostal derecho o foco aórtico y también en el izquierdo o foco pulmonar. Este ruido posee 2 componentes a su vez. Tiene el componente aórtico o A2 y el pulmonar o P2, que son difíciles de diferenciar. Si te cuesta oírlo, te presentamos un truco. Este truco consiste en aprovechar que en inspiración se produce un desdoblamiento fisiológico que permite oír los 2 componentes del segundo ruido con facilidad. Cuando inspiramos aumenta el retorno venoso, la precarga y el gasto cardíaco derecho, por lo que el cierre de la válvula pulmonar se retrasa, es decir, el bazar cierra de nuevo más tarde. Por otro lado, al manejar el corazón izquierdo menos volumen en inspiración, el cierre de la válvula aórtica se adelanta. Todo ello haciendo más fácil la diferenciación entre los 2 componentes del segundo ruido. Intensidad del segundo ruido. Será marcada por la presión aórtica o pulmonar. Si hay hipertensión arterial o pulmonar, el segundo ruido será fuerte. Si hay estenosis aórtica o pulmonar, el ruido será débil. La desaparición del segundo ruido es típico de la estenosis aórtica severa. Desdoblamiento amplio del segundo ruido. En este caso, es de nuevo por retraso del componente pulmonar y adelantamiento del componente aórtico. Como bien sabes, ya hemos explicado este fenómeno en condiciones fisiológicas como es la inspiración, pero es que puede producirse también en condiciones patológicas. Puede ocurrir también que por un bloqueo completo de rama derecha, por función deteriorada del ventrículo derecho o presentación de una estenosis pulmonar se pueda producir de igual manera un retraso del cierre de la pulmonar con adelantamiento del cierre de la válvula aórtica. Y que esto se produzca no ya en inspiración, sino en cualquier momento. Desdoblamiento PARADOJICO del segundo ruido. Corresponde a cuando el cierre aórtico se retrasa y se hace posterior al cierre pulmonar. Es decir, que el bazar del pueblo cierre antes de lo previsto. Esta situación se puede observar en el bloqueo completo de rama izquierda, disfunción ventricular izquierda y estenosis aórtica severa. Tercer ruido, el S3. Puede o no estar presente, y no siempre es patológico. Más bien es típico en niños y algunos jóvenes de menos de 35 años. Es debido a la distensión rápida del ventrículo al inicio de la diástole. En mayores de 40 años suele indicar situaciones de alto gasto, fallo ventricular o regurgitación mitral importante. Es un ruido de tono bajo y audible en punta cardíaca. Se oirá mejor con la campana del fonendoscopio. Cuarto ruido, el S4.
Es un ruido presistólico o telediastólico. Es de baja frecuencia y es audible en punta cardíaca con campana. Se produce por la vibración de la pared ventricular en la última fase del llenado ventricular, debido a la contracción auricular. Es más típico de insuficiencia cardíaca. Esperamos que te haya gustado. Encontrarás información de valor como esta en nuestra web, www.arritmanchegos.es.